Hora samanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiak pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, di na mangarade hita di jamita partangyangan songoni nang di jamita si ganuk minggu na naing si patol hasotta. Di tikion, naing pasahaton nami pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, mangurupi pangaradiota, pamorahok kita di jamita minggu di Minggu Trinitatis tanggal 15 Juni 2025, turpukta ima sian Jesaya bindu ono pulusada ayat sada sahro di ayat sia. Dung takas hujahami turpuhi amanginang oma di pikiran nami, tentu nunga takas taingot ala nunga jojo turpuk sian Jesaya, tentu nunga saya dipatorak tu hita di bagi tu tulu horong ma bukon ima andorang so habuangan ditiki habuangan baru muse dung habuangan. Jadi turpukta di Jesaya ono pulusada ima di partikian dung mulak sian habuangan nasida bangso Israel. Napaduahon adong do pandohan ni halak Batak mulak tondi tubadan. Di pengertian modern saat ini, tangbe taatu si pandohani secara harafiah alai taatu si deui di pemahaman sonari ima didok di masa-masa pemulihan setelah trauma salah satu peristiwa adong namasa didok mamuse rupani mulak todi tu badan artinya pemulihan kembali seperti sedia kala, dipulihkan. Jadi ido pangatusionna di pemahaman modern saat ini. Mungkin anggo ditiki na jolora, mungkin adong dope marasing lapatan ni boi dope sirang di siap badan di pemahaman na jolo secara hafia barangkali ala yang go di konteks si sonari di dok halak batahi di akka tradisi holan na pa gomoson pangatusio do rupani eh, dipulihkan, diutuhkan kembali, ataupun kembali pada bentuk semula, bentuk terbaik, versi terbaik. Sian pasca trauma manang adong namasa, adong aka peristiwa-peristiwa, kemudian setelah itu dipulihkan mulak todi tu badan. Sikop sepenuhnya utuh rupani. Jadi pemulihan seperti itu dapat kita lihat juga di Yesaya ono Pulusada, pemulihan Tuhan, janji pemulihan. Setelah masa-masa yang tidak enak kita sebutkan rupani di partikian-partikian di Habuangan, alaidung sidung sian Habuangani, adong ma tunasida janji pemulihan badan laho dipulihkan kembali seutuhnya, dikembalikan pada mereka yang sebelumnya. Mereka umat Allah yang dulu hidup dalam ketenangan dan kedamaian, sukacita. Songon bangso na pinilit ni debata di paulak na sida musi itu si jala mereka diberi peran untuk saling menguatkan satu dengan yang lain, laho marsyurupan patuguhon rohani sahalak dohot nasing dakolan nasida alai dohot patuguhon bangso nasing manang torok jolma. Jadi janji pemulihan laho paulako muse songon padohan nakin rupani mulak tod itu badan ni bangsoi muse jala las dipilik nasida marguguihon dohot mangapuli dohot patuguhon rohani torop jolma ima na taida di turpuk ton. Asa mulak musi na sida songon bangso ni debata na mangolu marlas ni roha di bagasan asi dohot holong ni rohani debata. Jadi kalau
Di dalam epistel kita melihat bahwa imanlah yang memulihkan keadaan untuk kembali seperti semula. Kembali seperti semula sebelum manusia itu jatuh dalam dosa, berdamai dengan Tuhan, tapi setelah dosa, lalu terpisah oleh karena dosa, tetapi oleh karena iman percaya, lalu dipulihkan kembali untuk berdamai dengan Tuhan dan hidup dalam damai sejahtera Tuhan. Jadi di Turpuk Taupe pemulihan si Songoni taida takas menyangkut ekonomi juga, pemulihan secara holistik. Tang, donakin mulak to ditubaran naudok kami nakin itu seutuhnya, pulih, baik raga, baik, jiwa, todi, pamatang, ekonomi, sosial, semuanya pulih na sida. Janji di, Yesaya. Jala isi na patu pahoni, dia batasan diri, patu pahoni marhite todina. Jala jajion badanon panirangonon dakolan dalam lagu janji-janji palsu, manang janji tinggal janji. Di hitana porsea tarajumi mai terwujud jala terlaksana janjion dipenuhi digohi di Tuhan ta Yesus Kristus. Marhite pakkobasion na taida matakas mangurupi makobasi manarihon ngoluni torop jolma mangubati akan amar sahid. Makobasi na sida, makaholongi, paluahon siya dosa, natarhurung ala ni dosa, natarhulung ni aka masa lalu, dohot aka masa-masa buruk, dipulihkan, dipamalum, di bagasan Yesus Kristus. Las dijauh mamuse asa dohot gabe pamalum na asing. Gabe imam, gabe saksi, gabe na dohot berperan serta memulihkan orang lain setelah terlebih dahulu dipulihkan dalam Kristus Yesus oleh karena iman. Jadi disima terpuk taut taida jauh-jauh jala panuri rangon tu bangsa Israel untuk merasakan kenikmatan hidup kembali dalam kasih karunia Tuhan. Supaya mereka memiliki sukacita. Sukacita dan kebahagiaan sejati adalah ketika kita dapat tenang dalam menghadapi berbagai persoalan kehidupan. Ketika kita tetap merasa tenang dalam berbagai cobaan, dalam berbagai gangguan, dalam berbagai tantangan. Dan tenang itu hanya ada dalam penyertaan Tuhan atau hanya kita dapatkan dalam penyertaan Tuhan. Jadi marsirai do turpuk jamitawan tu turpuk epistel ima eh, iman memberikan damai sejahtera, melahirkan damai sejahtera dalam Tuhan, hidup yang tenang, hidup yang damai. Jala turpuhot pejanji pemulihan kembali pada eh, setelan awal. Jadi kalau mereka telah mencoba tetapi ternyata gagal, belum berhasil di masa itu ketika mereka di pembuangan, lalu mereka di-setting ulang. Jadi sound handphone rupanya di default pengaturan awal, kembali pengaturan awal. Di resetter, diulang, diatur kembali, dipulihkan, dipahot muse, dipamalum di bagasan goarni di bata. Jadi naing pahoton haporsion ni ruas ni huriata mahita di pikiran nami taringot tutur pohon, molidok son maniktikon taon para sinirahaon siat Jehovah, dohok mahita menyembuhkan, memulihkan, dohok mahita mangapuli, margogoihon, ala nong parjolo do hita dipulihkan, dipargogoi, secara utuh, nunga mulak todi tu badan. Kita telah kembali pada setelan awal. Dan setelan awal itu adalah setelan terbaik untuk kemudian kita mampu juga berkontribusi pada hidup orang lain dengan mewartakan rahmat Tuhan, dengan memberitakan rahmat Tuhan. Nah, ima nawidahami amanginang anggiat boy mangurupi kita di turpuk tahun. Kita dipanggil untuk hidup dalam janji Tuhan yang telah digenapi dalam iman kita kepada Kristus Yesus
bahwa kita telah dipulihkan, disembuhkan, dan oleh iman percaya kita telah hidup dalam kasih karunia-Nya, dan kita bertugas mewartakan itu pada seluruh dunia kepada semua orang.